Ani folani khap sangma le nang no Ani bekhano shishung nai le nang no Angkelai tong huru hochanai nang no Bai krup zang lang wano Nai thong rương nai nang no Nini mong se ani sha khang kai to Nini mong se ani vithi ka Nini khai rong ma se ani
Kaito buga Subra Jisuno Yohaka Jisusuno Matang Ritisa Nabagay Bole Asaika Buga Sini Kaito buga Subra Jisuno Yohaka Jisusuno Matang Ritisa Nabagay Bole Asaika Jeng sak no beibai mangkhojakna musung layo muitok thaijakni musung layo elem baksao kaitoni samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana
Polani chabawo nungbo lengsukjak angui tongkhana. Nini phan kwrui, nini arino mesan mannani, kaitor senono kaplai khlainai, bini bwkhak nahardi. Pandani pailawo olangmani khorang pandano naitonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang haina hai tinini pandawo khapang yafarui lamsok jafio. Narokno jotto na ang hambai maruwo o pandano narok khna khna mani bagui naimani bagui te kaitoni kok thairokno khna ragui srang ragui tamani bagui narokno belai ke hambai. Omo haike salbrum khna jadi haike narokno pholawo teibo tori logui manwano kaitoni kok thairokno busi ragui manragana. Jeng tini ke khna lainai Zakaria bijap rem sibrui tang bani simi tang nei chisa jorano tui. Orjeng khlaiman lainai saiman lainai langmawo dophawo birman phaiphuke kaitoni thaniwo nahornani. Tamni hinba kaitor simise jangjal birman jorawo soi lamatui himroi mano jono. Bose sini khatungmo bo lai thangjak salrogo mothangui phaitino tinibo jongno mothangui tongo mothangui tongnai. Chini langmawo manaksai phaiphruyabo kaitor pohor mosungui mano. Bini lama bini jora chini haingya. Bono poitobui tona nangano chang. Chini phola kathang angui tongnani tei bwkha srangui tongnani bagile kaitor wose mannai. Buino langma manjulainani bagibo kaitor chubakhe simise angnai. Hanai chengtini khnanani thangui tongo. Sranglainai khnalainai sabai sukrobui tamokhe resap mangtang sasakang khnai bwkhano tiyar khlailaigrana. Knawi tangjanai khapani kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo mothangnaisa subrai Jisu Kristoni bisingtui boni mangkatharbai khapang yapari lamsok jafio kiching tinini pandawo kiching khnalaiwana tei sranglaiwana smai ksamni Zakaria bisap rem chibrini tangbani simi tangnai chisa jorana teibi kiching tinina chang paithakni bagui o Zakaria bisapno khnalaine knawi tangjanai khapani kiching jeng Pwila sekang khuk tangai nalaigraswana Zakaria bisap rem chibrini tangbawa tuma sijak tong. Oros jeng sijak nolai kiching afru norok ani hathai rokni rokong tui.
खारलायबायनाय तामनि हिनबा हाथाइ रकनि लेजाजा जरा सगैनाय लेजाजा आजाल जरा सगैनाय आव नरक खारलायबायनाय जुदानि बुबाग्रा उजियानि जरावो बांलानि खारलायबायमाहाय हाके आनि सुब्रायकायतर फायवानो नोंबाय बाक्सा गोथार बररक जतनो फायबायनाय निचोङारो सैजाक नग्लायो किचिं अमनि बागैनो बररक खाकाबायो हा कचाम पेत्रा गामियं हलंथाय रावै स्नामजाक गामियं नो हनै बरक खारबायनाय नै बररक वासकबायो पेत्रा गामियं हलंथाय रावै स्नामजाक गामियंनो बररक खारबायनाय नै गोबांमा बररक वानसुकबायो तमखे जों ककनो पयतो ख्लायथाय गरै तामनि हिनबा एलेमबाग कक साया हाके आनि सुब्रायकायतर गोथार बररकनो दैबै फायनाय नैचोङारो सैजाक नग्लायो किचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्ट हायनो हाय हावो फायफि मानि मारिनो ओंखा अमो फुनुकजाक मानि बिजाब रेमचि चुकुओ बो जों अककनो नुगो सैजाक आरो सावो जखानि सेंक्राक रक बनो एबा बनि लगी फायबायनाय हनै अरखे जों साजागो बेबा गोथार बररक बाय एबा बेबा गोथार बररक बबाय बाक्सा अंखरै फायबायनाय नै खोनाबाय थानाय खाबानि किचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बिसेसनि टेक्टकतर नि यागुलो बनि बुग्रा हा स्नाम फायनानि बागै बिसि साइसा बुबाग्रा हा स्नाम फायनानि बागै जेफ्रु अंखरै फायनाय आफ्रु केबो बनि पयतो ख्लायनाय मथा बनि गोथार बसारकनो लगेव तै अंखर बनाय खोनाबाय थानाय खाबानि किचिं नों तुमुंनो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि लगेव तुबुजाक ननि मुसुंखा अंखे ताबुक न जरा काहाम बनो पयतो ख्लाय रेकनानि किचिं नों जिसुनो पयतो ख्लायदि नों थांजाकनाय नैने बेबाक सुमसक सुजाकनाय रुम बिचाप रेमचि सानि तांनि चिबावो सामनो नायहरै नायलाय ग्राना और जों सैजाक नग्लायो किचिं रुम बिचाप रेमचि सानि तांनि चिबावो ताखुरक अरो बिसिंनि कक दं आं आबनो नरकनो साइमान रना नायो नरक आबनो साइमान के नरक साइचुं बेलाय सिओ नै वान सुगला ककंखा आहाय इस्राएल सारक कक खनाया अंमाने आबो स्राप सानिसे काय तो निथानि फायनाय आबतै बैनि बररक बेबाकनो फायबाया साक से आबो तंनाय निचोङारो सैजाक नग्लायो पल सामानि खोनाबाय थानाय खाफानि किचिं जेफ्रु बेबाक दफा जेरुसालेम न केबेंगै बासा बबायनाय आफ्रु न बैनि बररक कपलों अंरुक नानि जरा कपलों अंगै थांनानि जरा रुम बिचाप रेमचि सानि तांनि चिदोगो साफियो पल हायखि अमा हायखि न बेबाक इस्राएल सारक मोथांजाकनाय एलेम्बागो हाय नै सामाहाय निचोङारो सैजाक नगो तामहि एलेम्बागो सा मोथांनायसा जायननि फायनाय जाकब बसंनि बेबाक हामियानो नर फायनाय निचोङारो सैजाक नगो किचिं खोनाबाय थानाय खाफानि किचिं मोथांनायसा जायननि फायनाय बोनो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट मासिया नों बोनो पयतो ख्लायदि हाके नोंबो मोथांजाकनाय बेबाक बरक बबाय मोथांजाकनाय सुम सकनो बनि थानि याफाय रैखांखे सुसावै बो मोथांनाय जाकारिया बिचाप रेमचि ब्रिनि तां दक बाय तां स्निओ जों तमा सैजाक तं खुक तांगै नालेक्रासियोनि किचिं और जों सैजाक नुबो हाखे सालो पहर जोंग्लाक मुबो मोनाग्लाक आबो सालसानो अंनाय आबोनो
tui subrai kai tor simina saimana. Abo salbu englak, horbu englak, tamoke sajawa ke pohor engnai. Nei chingro sejak noklayo kiching. Hayongni jilik mung slaijak ise tongnai. Chantabo Kristo o hao boni bugra has nampai pruni kokse salawi tongo. Amo subrani salni jorawani kokna danai chibrei ni kokya omo. Knai to nai kabani kiching chantabo ke Zakaria bichap rem chibrei ni tangcharo thanglai phisiona. Oro chang omai ke sijak nugo haki asalo Jerusalem ni tui kathang tui riornai tui muk kathang tui riornai aboni baksa salkabai phaiching ni tuijlang phaiching thangnai tei baksa ke salthang bai phaiching ni tuijlang phaiching thangnai abo wa tui mol bai masing molo tongnai ni changro sijak nolayo kiching salkabai phaiching ni tuijlang ungkha tuijlang kathui salthang bai phaiching ni tuijlang ungkha hakachar ni tuijlang omo tuimuk pasawi tui kabangma ke phainai hamani kok se kiching khnai tongnai khabani kiching subrai Jesu Kristo jepru o hawo teiwasa phirogui phaiphinai bisi saisa romui bo o hano naikolna bagui apru tuimuk kathang tui kathang riornai tuimuk kabangma nai ha kahma nai naithothok tongthothok nai joto borok khaksang mungkuplung khiapro tongbai nai angkhako omo soi tui ne angwana nai pholani tui kaitorni kokthai bu a Jerusalem ni ne rior khlainai nei Zakaria sao tamoke oro Zakaria samani abo soi tui bu Jerusalem ni rior khlainai apro khnai khabani kiching a bisi saisani jorawo kaitorni kokthai bu haina Jerusalem ni na rior khlainai tei soi tui bu aroni rior khlainai kaitorni hamarini yaphang klainai Jerusalem apro khnai tongnai khabani kiching nang tomungno subra Jesu Kristo no poito khlaika hangke baithani muthangnai sa nei poito khlaika hangke nang aro sogui sinai nang aro manjagui sinai khaksang mung tongthok mung kuplung khlai nang matongui sinai tabo kiching Zakaria bichap rem chibrini tangchuko thanglai soni kiching oro chung sijak nogo haki subrai kai torbebak hani sakao bubagra ngnai apro subrai kai tor saichung ngnai phia boni mungbo kaisa ne ngnai ni chungro sijak noklayo kiching o kokbu subrai ni sal ni kok na subrai Jesu Kristo bubagra saphai nai hayungo asalo subrai kaisa kok kaisa ngnai khnai tongnai khabani kiching subrai Jesu Kristo jepru o hawo bubagra saphainai apru o hawo subrai kaisa tei kok bu kaisa ngnai khnai tongnai khabani kiching nang tabok kok sawi tongmani chini kok abo aro kwrui phano ngai mano a subrai Jesu Kristo ni bisi saisani jorao aro tei kubun kok rok phano ngai mano joto kok kaisa na salaibai apru tei joto bujilaibai nai joto ni kok no joto khnai tongnai khabani kiching hai phano na wana na nangla apru nang ahaina mani thangnai Japhania bichap rem thamni tangchukuni kokno khuk tanghorna muchungo oro chung sijak nugo hage apru ang do pharokno kok katharonai borok joto subraini mangui ringbaina bagui tei thasa khebono loplai bainani bagui kaitor
bororokno kwbangma alka alka kok rowi rokha alka alka kok suk chokdial kotor kusuk tei kwrwi kiching oro chung Japhani bijap rem thamni tangchuko swijak nuklaio hake haphru ang dopharokno kok kathar ronai nei subrai kaitor sao khnawi tongnai khabani kiching bisi saisa subrai Jisu Kristoni molo subrai Jisu Kristoni bugra hawo kok kathar sichung salaibainai Kristono mathangnai sano o hawo phairona lama khlaina bagwi omo haikhe sebo bororokno pisar piring khlaio chung paithak ni salo molo sokphailai tongkha tabuk chung kiching aboni mari klaio omobu a salo kok kaisangnai tamokhe angnai le hosokwi maya tamokhe kok kaisana angnai Jakaria bijap rem chibrui ni tangchio chung thanai kiching oro chung swijak nogo gebani simi Jerusalem ni salsi babai ni rimon jora bebak ha mulphiljagwi panthor kepleng engwi thangnai hake kamiyung chasawi a thaiwano borok kwbangma kwplung ngnai Benjamin ni duglam ni simi puilani duglam ni thai jora busu ni duglam jora phia Hananil ni nok kusuk ni simi bubagrani angur bari jora angur pherema jora abo hai ngnai hanai chungoro swijak nuklaio kiching panthor kepleng abo araba nose hano abo Galili twijlangni sakani simi Jordan twi rukung twi khlai twijlang kwthwi twi akabani rukung jora sokwijak tei salgra baibai Afrika jora abo sokwijak abono kotorma harung hunjago abo Lebanon bisingo Beirut ni salgra bai ni twirukung ni simi chengsai thango Jakaria sana naigo araba hai teibo angnai hnai afru kudrukadra holongthai hathai slaijagwi thangmabai kwbui no Jerusalem naithokmano engwi thangsinai bopro hmale a subrai Jisu Kristo jepru o hawo tei waisa kiphilwi phaiwi boni bugra has namphainai bisi saisani bagwi afru khnawi tongnai khabani kiching chung tabokhe Jakaria bijap rem chibrui ni tangsi saw thanglai sona oro chung swijak nuklaio hake bororok aro tongbainai sraimung tei sokphaiklak tamokhe Jerusalem kirima chawi matong baiklak hanai chungro swijak no kiching laibumao omono puila angranai Jerusalem o tongwi kirina kwrwi angnai khnai tongnai khabani kiching tini aro Jerusalem o tongnani belai belai khe kirima singsase tamokhe jepru subrai Jisu Kristo o haw bubagra saphainai afru tei kirina kwrwi angnai tamni hinba subrai Jisu Kristo bai thang bo muragwi tongnai tini abo haya agiobo abo haya belai kirima singsa thaise abo hayungo tini tamokhe bisi saisa phaipru subrai Jisu phainai boni yapri tithai phang hathai sakao kaphainai hake aha slaijagwi thangnai hake aro bororok kirima kwrwi khe tongwi manbainai hayungo khakchangmung sokphai sinai tongthokmung sokphai sinai hmani kok siyamo khnai tongnai khabani kiching nung tumungno
nini lang mawo khaksang mung tongthok mung kaplung khe tongnani muchung kang khe subra Jesu Christ no poito khlaidi boni yakro mui tongdi nini bebak sumsok se suya tomarok no bona ya phari rodi bo no susawi mathangui a tongthokma thai khaksang mung kaplung thayo tongra huinai Zakaria bichap remchi brini tangsi ni hosung thalasoni kiching oro sung sijak nogo borok bai thangni yakung bai basa bai frukhi borokni bahan chokrai thangnai hani chungro sijak noklai phio oma haikhe ne kai torno kebeng nai rok kathang tui ma theibai nai phonok jak mani bijap chungno sawo omo tek to kotor ni jorao nai nai khnawi to janai khapani kiching borokni mokol kok flowi thangnai borokni buslai kogui thangnai kai torno kebeng nai ari rokni khnai to janai khapani kiching belai kirima singsa nang kai torno ta kebeng di kai torni ari tang di hai khele nini mokol kok floi thangnai nini buslai kogui thangnai oma haikhe kaitor yagul sunai tawo ke chung Zakaria bichap remchi brini tangsi thamo thanglaisona oro ke chung sijak nogo oma haikhe lengkama khe slaijak ma bai ari rok kamyong no yako nawi bai bai manwana abo a kamyong no ungwana tawo ke chung Zakaria bichap remchi brini tangsi bri bai tangsi bawa thanglaisona kiching nang omano khuk tangui na sidi oro sawo Jerusalem hayungni paiphalni thai ungwana Jerusalem hayungni paiphalni thai ungwana musini jorao borok Egypt ni kwangma rangchak rukphai tubulai kha nei kokdiari bisaprogo chung noklaijak kaitor borokni Israel hawo phirok ropru borok abo haikhen kwangma kaham manui khunairok tubui phirok laibai kha tawo ke chung Zakaria bichap remchi brini tangsi dogo thanglaisoni kiching o botang sananayo botang tangsi dog sananayo aro Israel dophani simina kathang tongruk bainai ahaya bebak dophani bo kathang tongruk bainai tongbainai apro tei a borok rok ne bisi saisa bugra hawo mahabui bainai aro Israel dophani simina kathang tongruk bainai tongnai ahaya bebak dophani bo kathang tongruk bainai tongbainai apro khnai tongnai khapani kiching nang bo aro duljagui mano kiching nang tumuno aro soguinani musung kangke subra Jesu Christ no poito khlaidi hakin nang bo mathangjaknai nini sumsok bebak susajaknai tei nang bo talikha kaham ngui aro subra Jesu Christ ni bugra hawa soguinai a jorao langmani bebak tongmana slaijak sinai bisi saisa ni jorao kaitorni bagui kok samabu alkana ungsinai apro samung bichap remsani tangcharwo chung sajak laibo Jerusalem ni simi hayungni paithak jora hnai oro chung nuklaigo kiching bebak dophani borok Jerusalemo thangbainai subra Jesu Christ puila phaina kruso rophai jakna sukang borok abo haino khlailaibo tamokhe bo thöyui thangsama yagulo bo sawo thangdi hayungni paithak jora kothoma kaham birlaiwi di nei khnai tongnai khapani kiching subra Jesu Christ nono ana bo haino boni kothoma kaham bebak thayo pirnani bagui tholjak tholui tongo rini nokthar ni ter abo Egypt ni ongkhor laifru borok ter
kailai manise apru borok a terno kailai baipinai bopro male bisi saisani molo kijing seng subra Yesu Kristo ni yakro mui tonan nangnai hake seng a bisi saisani jorawo bowai tongi mannai jengtini asuk no khnai krishnai buskani pandawa hina hai cheng mana lai pisiona afro cheng tebo kaitoni kok thai rokno tiwi kaham salainai sranglainai teboni hamar yachaklainai kaitor nomai tongasitheng hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui nai tomani bagui te kaitoni kok thai rokno panda paiya sak jora khnaragui srangragui tomani bagui nono belai ke hambai jeng tini khnalaima rokno sranglaima rokno tiwi jeng tabo kaham ke tei kisisa khnalai phinai hake pandano pairi pailaisnai kaitor no chini langmani bubagra aboni bagui jeng bini thanigo no bokhorok beranani nango chini wansukma chini tongmung chini samung ni bisingtui kaitor no ani langmani bubagra hnui ma phunuklainai chang poitoni bisingtui chini nahormung wngthai kaitor ni mungo joto thansa kaitor chungno khaksangma rwmani muthangmani abo tongphlainai kaitor chungno bini chungsajak kamiyongo kathar khlaio thuimung kwrui hawo tongina bagui ringui bang tongo kaitor chungno kaitor ni nahormung no jeng kasuthai kwrui kaitor chini bagui wansukmang tongo chini ari rokno bo kasuo tei kasunai buskani salrogo bo phari jeng okok thai rokni bagui kaitor no hambai rolainai tei suriwui pandano mothakma bukhak thanglai siwana surinai afa kaitor no belai ke hambai nang wngkha hamjakma kwplung khairokma kwplung nang chungno phiyogui mangno tongo podre pod soitani yakni ari rokni yakni hakbeng podre pod birman kotor ni yakni nang chungno phiyogui tongo haini bagui no belai ke hambai kaitor no mangno chung bwskango songui chini thinango himnani tei chini bwsabutui rok afa kaitor no bwskang songui hingnani rwngnani borokni langmani lama himthaniwo kaitor nung chubajadi pandanai tonai jotoni ni bwsarokno nini cross ni saklomo mangno lenglai tongui mannani chubadi surima jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takukte bukhuk sang jottona o pandano naitomani bagui jeng panda bairo laisnai orono bwskani panda haina hai malai laiphinai ang jottono kobok phio kaitor no nini nogo jottono tinini bagui hamari bai khobui tonglangsitheng hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sengmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sengmarini saklaimung wngkha bi olive hathayo khapangni kiching phaidi tinini sengmario hablaiwano tinini sengmari khe bo thaini tuimuk kwthangni tui choromnai hwnui Sakaria remchibroini tangcharo sa a Jerusalemni b Nazaretni c Jerichoni d Bethlehemni khapangni kiching o sengmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung ni kumabo si rohorke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hake nung bo apply ngai manwana chini bwkhao tamo tong saideman jolima naislema
नाइमान यांगमा खामरेमा बुखरना मुसुमा बैनिनो साकनि खलायनानै मुसुमा आकर आबो तिरकनो खिबिया साक जेसुकफानो सुरिदि सान्दि काबुइ हपुं सापुं सान्दि मानग्ला संसारनि मोनफायनायखा वानसगैनो र नायजासिदि अ ताखुरा बुखुरा फायबायदि खाखि फिलबि
Asai payde no no yasa na pan kare ya kana mangsa kare tong khai tong ani kha jishna asai payde Yakana mangsa kere bekabuk sao nengatai paide angai sondalo neng khosa paide mani satia ngeno ani khap singo neng tong Jare thai to anika jishna asai phaide no no yasa na pante ya pana mangsa kere Rai thog một nam bầu khơi hay ra ang lê ni ni than no no kolom na hanale rang sa Rai thog một nam bầu khơi hay ra ang lê ni ni than no no kolom na hanale tong khai tong ani kha jishna asai phaide Yakana mangsa bekabuk sao nengasai phaide anghai song dana neng khosa phaide lang mani satia ngene ani khap singo neng tong tong khai tong anika jishna asai phaide no no yasa na pante ya pana mangsa kere
Yapana mangsa kere Yapana mangsa kere Purina, tu masih
수다 홀로다비 탄거 함작 마그레이케 라시무르 Hamzak matongke saya rokno makana muchungo Hamzak makrike lasi mungduo Hamzak matongke Sincere no hamzagı Bini sazla Jisuno roharka Bona poido hayda hirogi Komoyan matangzakna Kaito sincere no hamzagı Bini sazla Jisuno roharka Bona poido hayda hirogi Komoyan matangzakna Hamzak mani khatong mani hoito khelai mani Hamzak mano torko ho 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 함작 마동해 숨속 쏟아 헐렁잡이 탄거 함작 마그레이케 라시 무르워 함작 마동해 Hamzak nai borok le lachi mumriya 보기 사바이 졸리야 Hamzak nai borok le khalok mantongo 보이니까 함망세나요 Hai desin hamzak nai tona Hai desin nakal nai tona Hai desin hamzak nai tona Hai desin nakal nai tona Hamzak matongke sumsok sudah holok jagi tango Hamzak makrike lasi mungruo 함작 마동해 자야롱노 나살나 무주로 함작 마그레이케 라치무로 함작 마동해
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Ani folani kaptang male nang no ani bekhano shishungai le nang no angkelai tong furu khochanai nang no vai krupta
Susuno Mathangai tisa nabagai bole asaika Susuno Mathangai tisa nabagai bole asaika Okai to thangsar sidiani folano Okai to khatung raja sidiani langmano Kupur ke susawiyani bekhano Nini fola bai changsar diano Hamyano susawiyani langmano Nini fola bai